İlişkiye başlamadan önce kendi niyetini gerçekte nasıl netleştirirsin? Bir ilişkiye başlamadan önce kendine soracağın en önemli soru şudur: ben bu ilişkiyi gerçekten istiyor muyum? Yoksa sadece içimdeki bir boşluğu mu doldurmaya çalışıyorum? Çünkü bazen bir insanı sevdiğimizi zannederiz ama aslında sevilme ihtimalini severiz. Bazen karşımızdaki kişiye değil, onun bize hissettirdiği heyecana bağlanırız. Bazen de yalnız kalmaktan korktuğumuz için aslında hazır olmadığımız bir ilişkinin içine girmeye çalışırız. İşte bu yüzden ilişkiye başlamadan önce niyetini netleştirmek çok önemlidir. Niyet dediğimiz şey sadece ben ciddi ilişki istiyorum ya da ben şu an evlilik düşünüyorum demek değildir. Niyet kendine karşı dürüst olabilmektir. Ne istediğini, neden istediğini, neye hazır olduğunu ve neye hazır olmadığını açıkça gösterebilmektir. Mesela biriyle tanıştın. Konuşmalar güzel gidiyor. İlgi var, heyecan var. Belki seni önemsiyor gibi davranıyor. Belki sen de uzun zamandır böyle bir yakınlık hissetmemişsin. İşte tam burada insanın kafası karışabilir. Çünkü heyecan her zaman doğru kişi anlamına gelmez. İlgi görmek her zaman güvenli bir ilişki anlamına gelmez. Hızlı ilerleyen her şeyde gerçek sevgi anlamına gelmez. Bu yüzden önce durup kendine şunu sormalısın: ben bu kişiyi gerçekten tanımak mı istiyorum, yoksa sadece bir ilişkim olsun diye mi yaklaşıyorum? Bu soru basit gibi görünür ama çok derindir. Çünkü insan bazen kendi cevabından bile kaçar. Bakalım ne olacak der ama aslında neyi beklediğini bile bilmez. Zamana bıraktım der ama aslında belirsizlik içinde sürüklenir. Akışına bıraktım der ama bazen o akış kendi sınırlarını kaybetmeye dönüşür. İlişkiye başlamadan önce ilk yapman gereken şey kendi değerlerini görmektir. Senin için ilişkide en önemli şey ne? Güven mi? Sadakat mı? Saygı mı? Huzur mu? Eğlence mi? Aile kurma fikri mi? Özgürlük mü? Manevi uyum mu? Duygusal yakınlık mı? Bunları bilmeden bir ilişkiye başlarsan karşındaki kişinin sana verdiği ilgiyle yönünü kaybedebilirsin. Ama değerlerini bilirsen sadece hislerine göre değil, kendi iç pusulana göre hareket edersin. Mesela senin için huzur çok önemliyse ama karşındaki kişi sürekli seni geriyor, seni belirsizlikte bırakıyor, bir gün çok yakın, bir gün çok uzak davranıyorsa orada sadece heyecana bakamazsın. Kendine şunu sormalısın: bu ilişki benim huzur değerime hizmet ediyor mu? Ya da senin için saygı çok önemliyse, karşındaki kişi sınırlarına saygı duymuyorsa, sürekli seni acele ettiriyorsa, kararlarını küçümsüyorsa orada ilgi var diye kendini kandırmamalısın. İkinci soru şu olmalı: ben bu ilişkiyi hangi duyguyla istiyorum? Yalnızlık mı, korku mu, özlem mi, gerçek sevgi ihtimali mi, geçmişi unutma isteği mi, kendini kanıtlama çabası mı, eski bir acının boşluğunu doldurma arzusu mu? Çünkü niyetin temiz olması için önce duygunun kaynağını bilmen gerekir. Eğer bir ilişkiye sadece yalnız kalmamak için başlıyorsan karşındaki kişiyi gerçekten seçiyor olmayabilirsin. Sadece yalnızlığına bir çözüm arıyor olabilirsin. Bu da hem sana hem karşındaki kişiye haksızlık olur. Şunu unutma: bir ilişkiye ihtiyaçtan başlamak başka, bilinçli bir tercihle başlamak başkadır. İhtiyaçtan başlayan ilişkilerde insan çoğu zaman sınırlarını esnetir. Görmezden gelir, belki düzelir der. Aslında iyi biri der. Ben fazla düşünüyorum herhalde der. Ama zamanla içindeki huzursuzluk büyür. Bu yüzden üçüncü adım sınırlarını bilmektir. Sınır demek duvar örmek değildir. Sınır demek kendini korumaktır. Sınır demek benim için bu uygun değil diyebilmektir. Sınır demek ben bu hızda ilerlemek istemiyorum diyebilmektir.
Sınır demek bana böyle konuşulması beni rahatsız ediyor diyebilmektir. Bir ilişkiye başlamadan önce şu soruları kendine sormalısın. Ben ne kadar hızlı ilerlemek istiyorum? Ne kadar zamanda güven duyarım? Hangi davranış beni rahatsız eder? Hangi durumda geri çekilmem gerekir? Neyi asla kabul etmem? Kendimden vazgeçmeye başladığımı nasıl anlarım? Bu sorulara önceden cevap verirsen ilişki başladıktan sonra duyguların içinde kaybolmazsın. Mesela biri sana çok hızlı şekilde büyük sözler söylüyorsa, daha seni tanımadan gelecek planları yapıyorsa, sürekli mesaj bekliyorsa, seni arkadaşlarından uzaklaştırmaya çalışıyorsa, kıskançlığı sevgi gibi gösteriyorsa burada dikkatli olman gerekir. Çünkü sevgi kontrol etmek değildir. Sevgi baskı kurmak değildir. Sevgi seni küçültmek değildir. Sevgi seni kendi hayatından koparmak değildir. Gerçek sevgi sana kendin gibi kalma alanı verir. Dördüncü adım niyetini tek cümleye indirebilmektir. Kendine şunu sor. Ben bu ilişkiyi hangi niyetle başlamak istiyorum? Mesela şöyle diyebilirsin. Ben bu kişiyi acele etmeden tanımak, güven oluşursa ciddi bir ilişkiye doğru ilerlemek istiyorum. Ya da şöyle. Ben şu an evlilik baskısıyla değil, sağlıklı bir bağ kurma ihtimaliyle birini tanımak istiyorum. Ya da şöyle. Ben yalnızlığımı kapatmak için değil, değerlerime uygun bir ilişki yaşayabilmek için açık olmak istiyorum. Bu cümleyi kurabiliyorsan niyetin netleşmeye başlamış demektir. Ama cümlen hala karışıksa durmak gerekir. Çünkü bazen insan ilişkiye değil, ilişki fikrine hazırdır. Bazen kişiye değil, ihtimale bağlanır. Bazen de karşısındaki insanı değil, kendi kafasında kurduğu hayali sever. Beşinci adım söz ve davranış uyumuna bakmaktır. Bir insan güzel konuşabilir, çok etkileyici cümleler kurabilir, seni özel hissettirebilir. Ama asıl önemli olan şudur. Söyledikleriyle davranışları birbirini tutuyor mu? Ben sana değer veriyorum deyip seni sürekli belirsizlikte bırakıyorsa orada sorun vardır. Ben ciddi düşünüyorum deyip sorumluluk almıyorsa orada sorun vardır. Ben sana saygı duyuyorum deyip sınırlarını zorluyorsa orada sorun vardır. Niyet sadece sözle anlaşılmaz. Niyet davranışla belli olur. Hem senin niyetin hem karşındaki kişinin niyeti zaman içinde davranışlarla görünür hale gelir. Bu yüzden ilişkiye başlamadan önce acele karar verme. Heyecanı hemen kader zannetme. İlgi görmeyi hemen sevgi sanma. Yoğunluğu hemen uyum zannetme. Kendine zaman ver. Karşındaki kişiyi gözlemle. Kendi bedenini dinle. Bu kişiyle konuşurken sakin misin yoksa sürekli gergin misin? Kendin gibi davranabiliyor musun yoksa beğenilmek için başka biri gibi mi oluyorsun? Sınır koyduğunda saygı görüyor musun yoksa suçlu mu hissettiriliyorsun? Bu sorular çok şey anlatır. Ve son olarak şunu unutma. İlişkiye başlamadan önce niyetini netleştirmek soğuk ya da hesapçı olmak değildir. Tam tersine daha dürüst, daha olgun ve daha sağlıklı bir başlangıç yapmaktır. Çünkü ne istediğini bilmeyen insan çoğu zaman istemediği bir hayatın içine sürüklenir. Kendi niyetini bilmeyen insan başkasının niyetine teslim olur. Kendi sınırını bilmeyen insan başkasının temposunda kaybolur. O yüzden bu videodan aklında tek cümle kalsın. Bir ilişkiye başlamadan önce kendine dön. Ne istediğini, neden istediğini ve neye izin vermeyeceğini bil. Çünkü gerçek ilişki önce insanın kendine dürüst olmasıyla başlar. Yorumlara şunu yazabilirsin. Benim için ilişkide en önemli şey ve cümleni tamamla. Belki güven dersin, belki huzur dersin, belki sadakat, belki saygı ama ne dersen de önce kendine dürüst ol. Çünkü niyeti net olan insan sevgiyi daha sağlıklı seçer.